وأساتذتنا ومعلمينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. أما بعد. Kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Sahabat, para tabi'in dan tabi'it tabi'in ila yaumil qiyamah. Kemudian daripada itu, kita meneruskan pelajaran kita. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. قال الحسن البصري رحمه الله تعالى: كل صلاة لا يحضر فيها القلب فهي إلى العقوبة أسرع. Musannif mengatakan bahwasanya Imam Hasanul Basri berkata, Imam Hasan Basri ini sidin termasuk kada sampat batamuan, itu ngarannya tabi'in ngarannya. Jadi Imam Hasanul Basri mengatakan, كل صلاة لا يحضر فيها القلب فهي إلى العقوبة أسرع. Tiap-tiap sembahyang yang tidak hadir hati dalam sembahyang itu, sembahyang tapi hati kada hadir, hati kamana-mana, mahayatau sembahyang. Bahasa kitanya tu manau hati, nah, kasana kamari. Sembahyang tapi hati kada hadir. Maka ujar sidin, itu lebih bersegera kepada siksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sembahyang nang hatinya kada hadir itu, jangankan amun dicintai oleh Allah Ta'ala, jangankan amun dapat pahala, malah Tuhan kada katuju, malah Tuhan murka. Hati tu model kaya mahuhulut modelnya, jaka kaya kita, ya kalo. Kita contoh aja, misalnya sebagai contoh tuh, aku misalnya bapandir lawan ikam, misalnya bapandir telah lawan ikam tuh, tapi aku hati ka lain, muntung bapandir. Aku muntung bapandir lawan ikam, tapi hati ka lain. Tu kaya urang mahuhulut kalo. Nah, jadi urang-urang nang sembahyang tapi hatinya ka sana kamari, hatinya bajalan, kada hadir dalam sembahyang itu. Nah, kita bahasa kitanya tu kada khusyuk. Nah, maka itu akan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapat ancaman siksa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nang dikahandaki itu sembahyang kita usahakan sadaya upaya kita, kita menghadirkan hati dalam sembahyang. Minimal kita ingat bahwa kita sedang sembahyang, itu aja minimal tuh, paling kada kaya itu tuh, ingat bahwa kita sedang sembahyang. Kan urang sembahyang ini menghadapi Allah Ta'ala, ya kalo. Dipandang oleh Allah, sembahyang ini dilihat oleh Allah. Pan sembahyang, ya kalo. Amun kita ingat bahwa kita sembahyang, ingat bahwa kita sedang dilihat oleh Allah. Kita ingat bahwa sedang dipandang oleh Allah Ta'ala. Amun hati ka sana kamari. وفي الحديث: ليس للعبد من صلاته إلا ما عقل منها. Nah, hadis Rasulullah ni mangatakan, ليس للعبد من صلاته إلا ما عقل منها. Tidak ada bagi seseorang daripada sembahyangnya itu, malainkan sesuatu nang dia ingat di dalam sembahyang itu. Nang didapat, nang dapat kulihan dalam sembahyang itu, nang dapat pahala waktu inya khusyuk. Jadi ujar Nabi, "Wa innal musalliya qad yusalli salata fala yuktabu fiha sudusuha wala usyruha." Dan urang nang sembahyang itu, sungguh inya sembahyang tidak ditulis baginya saparanam atau saparsapuluh. Pahamlah? Urang nang sembahyang tu dapat berapa kira-kira pahala? Kada musti saparanamnya, saparsapuluhnya, saparampatnya. Kada musti. Bisa full, bisa kosong sama sakali. A'ni, aku kahandaki, ujar musannif katarangannya nah. Annahu yuktabu lahu minhal qadru alladzi kana fihi hadiran ma'allahi ta'ala. Bahwasanya ditulis bagi urang nang sembahyang itu, daripada pahala sembahyangnya itu, sakadar baginya itu hadir beserta Allah Ta'ala, itu nang ditulis. Jadi inya sembahyang misalnya ampat rakaat. Sembahyang ampat rakaat. Saapa pahalanya nih? Nang ampat rakaat tu saapa pahalanya? Pahalanya itu sakadar inya nang inya, waktu inya ingat. Tak inya ingat, ditulis pahala di situ. Tak inya lupa, parai di situ tuh. Jadi kada musti dalam sembahyang tu dapat pahalanya sapardalapan, kada musti. Sembahyang tu dapat pahala saparu, kada musti. Dapat pahala samuaan, kada musti. Samuaan pulang kan tiap kada. Nang samuaan dapat pahala tu amun inya mulai Allahu Akbar sampai Assalamualaikum, kada ada inya hati ka lain-lain, hadir samuaan, 100% full pahalanya. Tapi di mana kaina inya latah, kaganangan, pahumaan, parai di situ kada bapahala. Kaina inya suatu ingat pulang, kaganangan pulang, sembahyang kaganangan bahwa aku ni bahadapan lawan Tuhan nah, kaganangan bahwa aku ni di apa, dipandang Tuhan nah, dapat pulang pahalanya. Kaina pulang hati kaganangan apakah pulang? Kaganangan maunjun kah? Nah, parai pulang tuh. Jadi nang mana nang pina kalain hati di situ kosong. Kada mendapat pahala apa-apa. Nang mana nang ingat, di situlah nang mendapat pahala. Makanya urang nang sembahyang tu batatai kada musti sama pahalanya. Untuk batatai sembahyang, batatai badua sembahyang, kada musti sama pahalanya, walaupun rakaatnya sama, sembahyangnya sama, bacaannya sama. Pahalanya pang kada musti sama, tergantung kahusuan hatinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, annahu yuktabu lahu minhal qadru alladzi kana fihi hadiran ma'allahi wa khasyi'an lahu. Ditulis baginya itu sakadar inya hadir hatinya beserta Allah Ta'ala dan kahusuannya bagi Allah Ta'ala. Itu nang ditulis. Jadi mun kawa sembahyang ni, sebelum sembahyang ni, nang ya tadi teh, nang mangganggu-ganggu tu dibuangi dulu. Ya kaya binian misalnya sembahyang kaganangan, nah sangaan iwak ni aku belum tabangkit, parai kada bapahala di situ. Hakun hangit saku ai jar, nah kada bapahala di situ. Aur mikirakan iwak basanga, aur mikirakan kalau paisan lah ditanggung kucing, macam-macam ai. Nah di situ kita kada mendapat pahala sembahyangnya. Di katika kita lengah hatinya, di katika itu kada mendapat pahala. Di katika inya pada katika itu ingat lawan Allah Ta'ala, di katika itu inya mendapat pahala. Jadi lain-lain asing-asingnya sembahyang ni seseorang tu kada sama. Ada nang saparapat dapat, ada nang sapardalapan dapat, ada nang saparlima barangkali, ada nang tabanyak sadikit, ada nang banyak banar kosongnya ada jua. Wa qad yaqillu zalika wa qad yaksuru. Terkadang banyak, terkadang sedikit, bihasbil ghaflah wal intibah. Menurut ingat lawan lupanya. Jadi terkadang orang tuh, kita haja dahulu kada musti sambahyang zuhur ampat rakaat, asar ampat rakaat jua. Kada musti pahala kita sambahyang zuhur sama kaya pahala sambahyang asar. Walaupun kita saurangan, kita saurangan nih. Tu zuhur takana khusyuk banar nah, ingat banar tu, tabanyak pahalanya. Asar takana tadi mapa kah? Bakas maduk dimamai bini pernah asar. Handak baasar dimamai bini, balalu ai sambahyang asar, noh, kemana-mana hati. Bamayannya jar aku baik mencari baasa asa aku jar, han. Ya Allah. Umpama mamayan bini. Balalu ha macam-macam lah sambil sambahyang ni. Bamamayan ja bini ni pulang, mana panguliran. Bah, aku ni baik. Mak sambil sambahyang leh. Walau kada dapat pahala eh. Urang ai pahalanya lagi. Ini bagus banar katarangan pangarang. Fal hadirul khasyi'u fi jami'is salati tuktabu lahu salatuhu kulluha. Urang nang hadir hatinya, nang khusyuk pada seluruh sembahyangnya, ditulis baginya pahala full. Urang nang sambahyangnya hadir hatinya, Allahu Akbar, ingat tarus. Bacaannya inya kawa mamaham, sampai kena salam, kada ada hatinya kasana kamari, aur ka sambahyang tu haja. Aur ka bacaan tu haja hatinya, sampai salam. Maka ujar pangarang, tuktabu lahu salatuhu kulluha. Dicatat baginya itu full pahala sembahyangnya. Wal ghafilul lahi fi jami'i salatihi la yuktabu lahu syai'un minha. Urang nang gafil, lahi, urang nang lingah. Mulai Allahu Akbar sudah hati kemana-mana kah, sampai salam. La yuktabu lahu syai'un minha. Tidak ditulis sedikit pun daripada sembahyang. Tercatat inya kada ada sembahyang pada ketika itu. Sekalipun inya sembahyang. Sekalipun inya sembahyang hari itu. Tapi inya mulai Allahu Akbar, hudah am. Kemana-mana kah? Nah, jar hari ini nih seharian hujan nah. Mulai Allahu Akbar, kaganangan nih hujan seharian, sakudalam ai banyu nih. Allahu Akbar kabira walhamdulillah. Sudah ini muntung bapandir haja, tapi dalam saku banyu jar. Maka amun dalam nih biasanya iwak labuhan. Amun iwak labuhan nih aku hancau ku nitu jar nih. Fatihah sudah nah. Fatihah sudah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hancau ku nitu ganal pang tu, jarang hancau ku tu bisa talusan nang bubuhan nang iwak nang sapat-sapat halus. Habis sudah sampai sarakaat. Nah, ujar anu pulang, aku kada ada tampuatannya, aku kada ingat manatak pulang. Dua rakaat sudah. Nah, sampai maulur hancau, sampai salam. Habis sudah nang drama tu, kadada ingat, pas saja pang rakaatnya pas, ruku sujudnya pas saja, cuma hati malayang. Hati malayang. Banyu baah tadi pang, kaganangan iwak labuhan nih. Larutan nang bakahilir nih, jina sayang banar nih amun kada dihancawi. Kayanya mikirakan tampuatan, mikirakan rangaunya, rangaunya pulang tahu lah rangau, rangau hancau tahu lah. Rangaunya nang ampat tu rangau ngarannya. Rangaunya nih aku japuk, kita paksa mangganti nih. Aur nitu haja nah, sembahyang. Sampai assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nah, tuntung pang aku sembahyang ja sudah. Tuntung pang aku. Nah, ini nang ujar pangarang, fala yuktabu lahu syai'un minha. Tidak ditulis apa-apa baginya itu. Kada mendapat apa-apa. Jadi amunnya ada haja, imbah anu ingat, imbah anu lengah. Imbah anu ingat, imbah anu lupa, imbah anu, nah tu ada haja ditulis. Tergantung waktu ingatnya. Tergantung waktu ingatnya. Han, makanya kita nih panunjang-panunjang sembahyang tuh perlu banar ta. Ya kalo, panunjang sembahyang tah. Jadi bajamaah nih salah satu daripada, bajamaah nih salah satu daripada panunjang kahusuan sembahyang. Makanya disuruh banar kita kawa bajamaah. Amun saurangan tuh mbah nu mahayatau ka sana kamari. Bisa rakaatnya kah talabih takurang sembahyang saurangan. Amunnya bajamaah tuh ada labihan perhatian talabih daripada sembahyang saurangan. Jadi kita sembahyang bajamaah labih tahusu daripada sembahyang saurangan. Kebiasaan dah. Kebiasaan dah. Jadi manunjang banar, mana sudah dapat 27 pahala, mana khusyuknya tabanyak pulang, tabanyak daripada saurangan, saurangan Allahu Akbar hakun ha. Geletak aja tikus di anu, di pelapon. Nah, jadi tikus pulang nih, mencari kucing saka aku nih kena nih supaya tikus jangan. Ya Allah, mikirakan tungannya hadisun nafsi ngarannya, bepander hati. Maramah, cari kucing sako aku nih pulang, nang parungkupan ha aku kucing nih. Nang parungkupan aku mencari kucing sakira tikus nih hilangan di rumah kok nih. Ujar nang parungkupan tuh bilanya dijapai buntutnya inda banyak dagingnya. Ini sambil sembahyang nih. Bilanya dijapai buntutnya nih, dijapai buntutnya tabanyak daging pada tulangnya, ujar parungkupan. Bilanya tabanyak tulang pada daging, itu kada parungkupan, ujar urang bahari kucingnya. Nah, serakaat sudah kulihan. Awal maramal kucing aja. Han. Jadi nang panunjang-panunjang kahusuan tuh, tuh dicari banar tuh. Sembahyang bajamaah. Jakainya misalnya di rumah tuh hati-hati nang maulah kita kada husu sembahyang tuh, gambar-gambar di parak sembahyang kita tuh dibuangi. Nang gambar maulah kada husu tuh. Pak sembahyang, jangangi gambar nang artis itu bangangaan, ya Allah. Lalu itu dibuangi. Nang bapulang kita handak sembahyang, gawian-gawian nang taalang-alang tuh habisakan dulu. Nang taalang-alang nang bisa nang kita mangganggu kita sembahyang, kaya manyanga iwak, maurai misalnya, manjamur banih. Ya kah? Nah, itu dihabisakan aja dahulu supaya kita khusyuk dalam sembahyang. Fajtahid rahimakallah fil khusyu'i wal huduri fis salah wa tadabburi ma taquluhu min kalami rabbik fi salatik. Lalu ujar musannif, maka handaklah bersungguh-sungguh engkau pada khusyuk. Sungguhi. Artinya kita usahakan banar sembahyang itu khusyuk. Usahakan sembahyang itu usahakan banar khusyuk, usahakan sakawa-kawa kita. Kita ni kada sama pang kahusuan ni kalau tergantung lawan ilmu kita. Ada nang kawa khusyuk banar, ada nang kada. Inya tergantung ilmu lawan tergantung kondisi kahusuannya ya kalo. Tergantung kondisi pang ngarannya. Ada nang urangnya ilmu tapi kan kadang-kadang keadaan kada manunjang khusyuk. Sambahyang di tangah nang ramai kah, sambahyang macam-macam tak bisa kurang khusyuknya. Jadi kita usahakan mencari sambahyang itu nang sekira lebih khusyuk. Wal huduri fis salati, dan hadir hati dalam sembahyang. Wa tadabburi ma taquluhu min kalami rabbik fi salatika, dan handaklah juga engkau sungguh-sungguh mantadabbur. Mantadabbur ini ja kita mamikirakan apa nang dibaca daripada kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatihah kita baca. Jadi jaka inya kawa minimal mangarti isi Fatihah tu nah. Itu barang dahulu belajar artinya. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang memiliki alam. Ar-Rahmanir-Rahim, Allah nang pangasih panyayang. Maliki yaumiddin, Allah itu nang mamiliki hari kiamat. Allah nang ampunnya hari kiamat ta. Hari kiamat tu Allah ampunnya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau, ya Allah, kami menyembah dan kepada Engkau kami minta pertolongan. Nah, jakanya nu Fatihah dahulu, Fatihah tuh. Diartii Fatihah tuh dalam hati. Jadi kita membaca Fatihah tahu so. Baik saurangan kaya kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tahu arti Fatihah tuh. Mun imam pang sambil balagu sambil santai aja. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sambil santai aja imam, ingat dengan nama Allah yang pengasih penyayang. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan segala puji bagi Allah Tuhan yang memiliki sekalian alam. Jadi Fatihah itu barang dulu tunggal dikitan. Oh, Fatihah sudah bisa, artinya sudah kawa maartii Fatihah. Hanyar bagamat kena ka wajjahtu wajhiya kah, diartii pulang. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi kah, artinya pulang. Itu supaya ngarannya hudur hati. Nang kita baca tu mangarti. Nang kita baca tu mangarti. Inya amun inya kita sama sakali kada mangarti nang kita baca tadi, kada kawa kita mamaham artinya. Amun Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, sidin mangataakan urang nang maucapkan sasuatu tapi kada paham artinya, sama kaya urang maigau. Ya, urang maigau tu. Takuni ha inya. Kada tahu napa-apa. Oh, ngaum inya. Kada tahu napa-apa urang maigau. Muntung garunum-garunum haja. Tapi takuni artinya, inya kada tahu. Jadi handaknya kita ni nang kita baca ni paham. Nah, cuma kada bulih kita bahasa Indonesia sembahyang, kada bulih bahasa Indonesia. Kecuali nang kada bisa sama sekali, di fikih tu ada. Nang kada kawa sama sekali inya bahasa Arabnya kada bisa sama sekali. Ayo ha diubah ke bahasa Indonesia. Nang kada bisa sama sekali, kada kawa. Tu usulan fikih kena tu, masalah fikih. Amun kita bisa haja, alhamdulillahirabbil alamin, kada bulih kita bahasa Indonesia sembahyang. Ada pang sembahyang bahasa Indonesia, ya Allah. Ada sembahyang bahasa Indonesia. Nang sudah nang urangnya bisa haja bahasa Arab, bahasa Indonesia sembahyang. Makanya disuruh balajar. Nang maartii tadi teh Fatihah dahulu. Balajar ai bagamat. Balajar ai bagamat. Banyak aja diberi Tuhan umur. Kita tuh diberi Tuhan umur tuh, cu, pikirakan ha. Allah memberi umur tuh 60 tahun. Berarti 60 tahun tuh Allah memberi umur. Berapa hari 60 tahun tuh? Hitung ha. Setahun 360. 360 setahun. Dikali 60 tahun. Berapa ribu hari, berapa juta hari itu. Sehari sabuku, sehari sabuku. Ada haja sehari-sehari menambahi ilmu. Insya Allah sampai haja tuh kaina ka maartii Fatihah tuh. Sampai haja asa ada hari-hari menambahi ilmu sehari-sehari nih. Tambahi ha ilmu napa-napa kah. Pokoknya bila sehari ada tambahan, sehari ada tambahan walaupun sedikit. Nah, itu ngarannya termasuk urang nang talibul ilmi ngarannya. Walaupun sedikit. Ya, kaya ujar urang bahari tuh, hari ini belajar alif, isuk belajar ba. Kan ada jua ngarannya tambahan. Isuknya belajar ta pulang, isuknya belajar ta, ada aja tambahan. Hari ini belajar alhamdulillahirabbil alamin, isuk arrahmanirrahim, sabuku sehari. Nang kada batambah tu dasar kada mau belajar. Inya mau batambah ilmu, ungut, ungut. Kada mau batambah. Jadi diartii bagamat. Wala tu'ajjil idza qara'ta. Jangan engkau bagagasakan apabila babacaan. Han. Jadi jangan jua nang ini mahancap-hancap bacaan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jangan bahancap-hancap. Wala tu'ajjil idza qara'ta. Jangan baancap-ancap bacaan tu. Sambahyang tu baalu-alun haja, jangan baancap-ancap. Jangan baalu-alun haja, jangan saancap-ancap. Fa innahu la tudabbiru ma'al ajalah, karena engkau kada bisa tadabbur, kada bisa menghayati maksud daripada bacaan itu kalau baancap-ancap. Han baalun. Kita ruku aja tuh, misalnya ruku tuh lah. Subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbil azim wa bihamdi. Kita hayati maha suci Allah yang maha besar dengan pujiannya, subhanallahi rabbil azim wa bihamdi, maha suci Allah yang maha besar wa bihamdi, dengan pujiannya. Kalau kita kawa amunnya jangan terlalu ancap. Cuma mun alun banar jangan jua pang. Terlalu alun banar, terlalu lambat banar jangan jua. Terlalu lambat banar kalau pin jadi imam maginannya jangan selambat-lambat, nang di belakang gelitiran urat. Jangan bahancap-hancap nang bagasak-gasak, bagasak-gasak, Allahu Akbar. Jangan bagasak-gasak. Wa idza raka'ta wa sajadta fatma'in. Apabila engkau ruku, apabila engkau sujud, hendaklah tumakninah. Bila inya ruku, batumakninah. Bagana dahulu satumat, hanyar itidal. Sujud, bujur-bujur. Wala tangkuris salata naqrad dik. Jangan engkau bergerak di dalam sembahyang itu seperti gerakan hayam. Kaya hayam matuk baras. Nah, jadi ada kisah hayam matuk baras di kitab ni nah. Tuk, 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 kaya matuk baras kaya itu lah. Jangan kaya itu sembahyang. Tuk, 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 hayam matuk baras ngarannya. Ada urang bahari kam. Aku belum serakaat lagi, salam empat rakaat. Ada nih tuh. Belum serakaat lagi aku, sudah salam empat rakaat. Jangan engkau bergerak di dalam sembahyang itu, wala tangkur, maksudnya jangan mamatuk tuh deh. Dalam sembahyang, naqrad dik, seperti patukan hayam. Jangan. Nah, nyatakanlah sembahyang jangan cup, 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 wah, ancap banar sembahyang. Kaya apa sembahyang kaancapan itu? Alun banar jangan jua, ancap banar. Kaancapan sembahyang. Tahu-tahu salam. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Empat rakaat. Aku ada melihat di kam di YouTube urang taraweh. Di YouTube nih urang taraweh, aku ada melihat nang 20 rakaat tuh 7 menit. Oma, heh, itu jajak banar gasnya tak. 7 menit 20 rakaat. Ya, pikirakan aja di YouTube tuh aku melihat 7 menit, apa namanya? Allahu Akbar, amin, gitu tahu amin. Kada dengar-dengar Fatihahnya amin. Wah, jakon nih, di apa malaikat tuh mencatat tuh, tahu jua kok. Nah, jadi wala tangkuris salata naqrad diki, jangan engkau mamatuk akan sembahyang itu seperti patukan hayam. Jadi maksudnya jangan bergerak sembahyang itu, jangan gerakan seperti gerakan hayam mamatuk. Nah, tok, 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 tuh jangan. Kalau kaya itu napa ujar pengarang? Fala tasihhu salatuka. Kada sah sembahyang engkau. Kada sah sembahyang. Fala tasihhu salatuka. Wa dzalika li anna tuma'ninata fir ruku'i wal i'tidali minhu, karena yang demikian itu karena tuma'ninah pada ruku dan i'tidal itu minhu, termasuk daripada rukun sembahyang. Wa fis sajdatain, di waktu duduk antara dua sujud, ingatakan tuma'ninah. Wa fil julusi bainahuma, pada waktu sujud, pada waktu duduk antara dua sujud, Tuma'ninah itu wajibatun la budda minha fil fardhi wan nafli, itu adalah hukumnya wajib, tidak boleh tidak pada sembahyang fardu dan sembahyang sunat. Wajib hukumnya tuma'ninah. Jadi bila tatinggal tuma'ninah, kada sawat bagana-gana, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, kada sawat tagana, kada sah sembahyangnya karena ketinggalan tuma'ninah. Lalu kada sah sembahyangnya. Kada sah. Tabtulus salatu bitarkiha, batal sembahyang dengan meninggalkan tuma'ninah itu. Jadi kalau sembahyang kada batuma'ninah, hukumnya batal. Bilanya batal tu kada sah ai sembahyangnya, sama kaya kada sembahyang. Walladzi la yatimmu ruku'uhu wa sujuduhu wa khusyu'uhu fi salati huwalladzi yasriqus salah. Oh, salah membaca aku. Walladzi la yutimmu ruku'ahu wa sujudahu wa khusyu'ahu fi salatihi huwalladzi yasriqus salah. Ujar pangarang, urang nang kada manyampurnaakan ruku'nya, ruku'nya kada sampurna, sujudnya kada sampurna, khusyuknya kada sampurna dalam sembahyang, itu adalah termasuk maling dalam sembahyang. Mancuntan ngarannya inya. Karena tumat banar tuntung, mancuntan dalam sembahyang. Kama warada bihi fil hadis, kama warada bihil hadisu, sebagaimana meriwayatkan dengannya hadis. Wa warada anna man hafaza ala salati wa atammaha takhruju salatuhu bayda'a. Ada hadis meriwayatakan bahwasanya urang nang mamalihara sembahyangnya dan manyampurnaakan sembahyangnya, maka sembahyang itu nantinya akan keluar dengan bayda'a musfiratan, putih kuning sembahyang tu kaluarnya kaina di hadapan Allah Ta'ala. Lah, artinya sembahyang tu bacahaya-cahaya. Urang tu sembahyang bagus, ruku'nya bagus, sujudnya bagus, maka khusyuk pulang, ingat tarus inya lawan Tuhan. Ingat inya babacaan, apik bacaannya. Ingat bahwa inya ni sembahyang nah dikawaakan oleh Allah Ta'ala, Allah Ta'ala malihat, mandangar. Pokoknya khusyuk pang inya sembahyang tu. Maka sembahyang itu kaina di akhirat ni dilihatakan oleh Allah Ta'ala dengan warna putih kuning sembahyangnya. Bacahaya maksudnya, bayda musfirah, bacahaya. Basuara pulang sembahyang tadinya. Nah, sembahyangnya basuara. Taqulu, sembahyangnya basuara. Ujar sembahyang, hafizakallahu kama hafiztani. Mudah-mudahan Allah mamalihara angkau sebagaimana angkau mamalihara aku, ujar sembahyang. Doa, sembahyang mandoaakan. Jadi bila kita sembahyang tuh, misalnya sembahyang, misalnya lah kita sembahyang, sembahyang apa, sembahyang asar kah, sembahyang zuhur kah, sembahyang bagus-bagus sembahyangnya. Nah, sembahyang tuh jadi pahala kalo. Dibawa pahalanya lawan Allah Ta'ala, maka sembahyang itu berwarna, bercahaya-cahaya warna putih kuning. Dan sembahyang itu inya basuara mandoaakan. Ujar sembahyang, mudah-mudahan Allah mamalihara lawan ikam nih, lawan nang sembahyang nih, sebagaimana Allah mamalihara, sebagaimana angkau mamalihara aku. Ikam baapik banar sembahyang. Sembahyang nang basuara, ujar sembahyang, ikam maapiki banar lawan diaku. Ikam manjaga banar lawan diaku. Ikam khusyuk banar, ikam pokoknya ikam diapiki ikam banar pang aku nih, ujar sembahyang. Maka mudah-mudahan Allah maapiki ikam jua. Mudah-mudahan Allah mamalihara ikam jua sebagaimana ikam mamalihara aku. Ujar sembahyang nih. Itu amun kita sembahyang apik. Rukuknya bagus, sujudnya bagus. Walladzi la yutimmu salata takhruju salatuhu sauda'u mudlimatun. Urang nang kada mamalihara lawan sambahyang, maksud mamalihara tu asal sambahyang haja. Khusyuk kada, asal gawi ya am sudah, asal sambahyang ya am sudah. Khusyuk kada, bacaannya kada baapik, kalakuannya kada diapiki, tumaninahnya kada tapi tapalihara, ruku sujudnya. Takhruju salatuhu sauda'u muzlimatun. Maka sembahyang itu keluar sauda, hitam. Jadi sembahyang tu mulai kalian dirupaakan benda, warnanya hirang sembahyang tu. Han, jadi bila inya kita sembahyangnya bagus, warna sembahyangnya tu putih, bacahaya. Bila inya sembahyang bagus, sembahyang, warna sembahyangnya tu kena dihadapakan lawan Tuhan bagus, mandoaakan pulangnya sembahyang tu, mudahan kita dipalihara Tuhan nya sembahyang. Ujar sembahyang ni, mudahan ikam dipalihara Tuhan sebagaimana ikam memelihara aku. Amunnya sembahyangnya kada kakaruan, maka sembahyangnya itu berwarna hitam. Jadi amun nang indat nang satangah kada kakaruan pang kira-kira indah apa he? Sembahyangnya nang kada kakaruan, warnanya hirang. Rukunya kada kakaruan, batuma'ninah, sujudnya kada kakaruan, batuma'ninah, tu warna sembahyangnya hirang. Karena di hadapan Allah Ta'ala. Ada nang bagus, putih sembahyangnya tu, model kaya anu jua ya sekolah. Ada kualitasnya jua nih. Udah kaya sarang burung lah, nang baik tu selarang harganya. Bila inya nang rusak tu kada baharaga lalu-lalu. Jadi kaya sembahyang tu, nah ujar Tuhan ni apkir nah sembahyangnya nah. Ini apkir nih. Napa amun nang rukunya kada pas, sujudnya kada pas, bacaannya kada pas, hirang warnanya sembahyang. Hirang warnanya. Ah, kada pas ja anu nih, jar Tuhan nih. Kalau kada terima Tuhan, apkir. Takhruju salatuhu sauda'u muzlimatun. Atau mazlamat, salah membaca lah. Takhruju salatuhu sauda'a. Itu jadi hal. Sauda'a mazlamatan bacaannya. Tadi bayda'a musfiratan. Taqulu, maka sembahyang bersuara. Nah, sembahyang ti bersuaranya. Nang imbas nang hirang ti keluarnya sembahyang, lantaran inya kada baapik sembahyang, hirang, bersuara pulang sembahyang mendoaakan. Ujar sembahyang napa? Dayya'akallahu kama dayya'tani. Dayya'akallahu kama dayya'tani. Mudah-mudahan Allah manyia-nyiakan lawan diikam nih, sebagaimana ikam manyia-nyiakan lawan diaku jua. Ikam kada maapiki lawan diaku, asal sembahyang haja, asal gawi haja. Mudah-mudahan Allah manyia-nyiakan lawan diikam nih jua, sebagaimana ikam manyia-nyiakan diaku. Ayo, sembahyang mendoaakan. Nah, kemudian summa tulaffu kama yaliffus saubul khaliq. Kemudian sembahyang itu dilipat sebagaimana urang malipat baju nang buruk. Nang sembahyang nang hirang tadi dilipat Tuhan. Nah, malipatnya kama yulaffus saubul khaliq, sebagaimana dilipatnya pakaian nang buruk. Nang lipat nang tak, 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 lipat. Imbah nitu napa? Fayudrabu biha wajhuhu. Dipukulakan itu sembahyang ka muhanya urang nang sembahyang tadi. Tupau dipukulakan, kita paham karena kada merasa. Itu urang nang sembahyang kada apikan. Jadi sembahyang tu kada apikan, kada baik jua. Nang sambahyang tu lah, apalagi nang kada sing sambahyangan. Jadi nang diharap ni nang sambahyang tapi nang bagus. Jadi ujar nang bubuhan kada basambahyangan pulang, han ja. Nang sambahyang kada kakaruan, bahujung hirang kada tarima Tuhan banar. Jadi mahnya baik nang mana? Baik kada sambahyang lah. Adanya mau ah. Amun sawat nang sambahyang haja kaya itu siksaan Tuhan, apalagi nang kada sambahyang sama sakali. Ini maksudnya disuruh sambahyang tapi baapik sambahyangnya. Nah, handak baapik tu kaya apa? Balajar pikih. Pikih balajar. Nah, supaya tahu nih, ini tumaninah. Nah. Nah, ini salamnya kaya ini, takbirnya kaya ini, cara duduknya kaya ini, bacaannya kaya ini, pikihnya balajar. Amun tauhidnya haja balajar, tasawufnya haja balajar, kada bisa pikihnya kena. Jadi samuaan dilajarakan. Nah, supaya jangan dipukulakan nih. Aku lah ikam sambahyang, sambahyangnya manggawi sambahyang, tapi sambahyangnya luput ha. Sambahyangnya kada pas. Luput sambahyangnya kada pas. Lalu napa? Dipukulakan. Fil hadis, di hadis dikatakan, innamas salatu "Innamas salatu tamaskunun wa takhaddu'un wa takhasyu'un." Nah, itulah sembahyang itu adalah tenang, khudu, khusyuk. Itu sembahyang. Jadi bila inya indah gelabah, indah kaya urang handak bagagasakan, indah kaya gelabah, itu bukan sembahyang ngarannya. Nang ngaran sembahyang tu khudu, khusyuk, tenang. Nah, kena pulang kita sambung. Walamma ra'a alaihi salatu wassalam ar-rajul alladzi ya'basu bilihyatihi fi salati, qala alaihi salatu wassalam, "Lau khasya'a qalbu hadza la khasya'atil jawarih." Nabi pernah melihat ada seorang nang sambahyang bermain-main lawan janggutnya. Nah, sampai sambahyang sambil nyusut-nyusut janggut. Nah, Nabi melihat ada orang sembahyang, nah, sambil sembahyang sambil, nah, masut-masut janggut, kadang-kadang menyapai ke janggut sambil sembahyang. Nah, orang sembahyang nih, Nabi melihat kaya itu. Nah, napa komentar Nabi? Ujar Nabi, "Urang ni kada khusyuk sembahyang. Hatinya pun kada khusyuk," ujar Nabi. Seandainya hatinya khusyuk, anggotanya mesti khusyuk jua. Han. Jadi bilang sambahyang nang imbah anu nang gariwih, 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 itu menandakan hatinya gin kada khusyuk. Atau manusia daha-daham nang kada nang apa-apanya badaham jua sambahyang. Lain nang gatal kah rakungan atau nang kawaya kah misalnya nang mahalangi. Itu ada aja itu alasan badaham ni, kada apa-apanya, kamahiran banar haja, kamahiran. Handak sambahyang. Allahu Akbar. Ujar, tu kamahiran, ada nang kamahiran urang kaya itu. Itu kada usah nang kaya itu sambahyang. Ini termasuk mangurangi daripada kahusuan. Nang, inya ada kamahiran. Mbah, coba, inya ada manusia nang kaya itu tak? Mbah, biarnya takbir badaham. Usalli fardha isya'i arba'a raka'atin adaan lillahi. Allahu Akbar. Nah, kada apa-apanya badaham, inya kamahiran. Nah, tu jangan, mun kawa dibuangi badaham nitu. Nah, tuh. Ingat sini kalau lah, fabayyana al-khusyu', wallahu a'lam bissawab. Mungkin sini aja dulu lah. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya Rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina abwabal ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka taubatal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.